הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת ברכות דף ו', פיר שורות פון אויבן, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תניא, האבן מיר געלערנט, אבא בנימין אומר. ווי קומט אריין די גמרא? מנחם ווען מען לערנט שס און מען לערנט גמרא דארף אלעס האבן א המשך. אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף, דף ה' עמוד ב', אבא בנימין זאגט א גאנץ לעבן האב איך מקפיד געווען צו דאווענען גלייך צופרי שחרית סמוך למיטתי. ווי איז אריינגעקומען די גמרא שייע? לכאורה האבן מיר גערעדט אנפאנג דף, דף ה', פון קריאת שמע שעל המיטה. אה, דאס איז שוין דף ד', דאס איז שוין א דף צוריק. תניא האט מען געלערנט אבא בנימין אומר, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, וואלט ווען א מענטש געהאט רשות צו זען וואס טוט זיך ארום אים אין די לופט, אין כל בריה יכולה לעמוד בפני המזיקין, וואלט א מענטש נישט געקענט אויסהאלטן ווען ער וואלט ווען געזען וואס טוט זיך ארום אים. אמר אביי, אינהו נפישי מינן, זיי זענען סאך מער ווי אונז. ס'איז דא מער מזיקים ווי מענטשן, וקיימא לן זיי נעמען אונז ארום כי כסלא לאיגיא, אזוי ווי א אזוי ווי א זאגט רש"י כי כסלא לאיגיא, כשורת חפירה המקפת האיגיא שעושין תחת הגפנים, אזוי ווי א א אקער ארום א בוים, ארום און ארום, א מענטש איז ארום גענומען פון אלע זייטן מיט מזיקים, אמר רב הונא כל חד וחד יעדער מענטש מינן. יעדער איינער פון אונז אלפא משמאלא האט טויזענט מזיקים פון זיין לינקע זייט, ורביבתא און 10,000 מימיניה פון זיין רעכטע זייט. נעכטן האבן מיר שוין געלערנט אז מען ליינט קריאת שמע שעל המיטה, סתם לערנען און ווערן דערשראקן איז דאך נישט קיין עסק, נו וואס זאל איך יעצט טון? אז דאס ליינען קריאת שמע, דאס לערנען תורה ווערט מען פטור, האט מען געהאט נעכטן דף ה' אז א מענטש קען לערנען תורה, מזיקין בדילין הימנו, יסורין בדילין הימנו, אמר רבא, זייער אסאך זאכן קען מען פארשטיין אז מען ווייסט אז א מענטש האט ארום זיך מזיקים, האי דוחקא דהוה בקלא, ווען א מענטש קומט אין בית מדרש הערן א דרשה, אזוי זאגט רש"י, וואס איז קלא? מען קומט די גרויסע שבתים וואס איז דא די דרשות, מען קומט אין בית מדרש מען פילט מען דארף אביסל ארויסגיין, מען קען נישט נעמען ס'איז אזא שטופעניש, כ'מיין ס'איז דא פלאץ, א מענטש פילט ער קען עס נישט נעמען, דאס קומט ווייל יעדער קומט אריין מיט זיינע מזיקים, האי דוחקא דהוה בקלא מיניה דאס קומט פון דעם. און די זעלבע זאך הני ברכי דשליא, א מענטש האט פיס ווייטאג, זאגט רש"י ברכיים עייפים, ווייל ווען א מענטש וואקט, אזוי ווי ער וואקסט וואקסט אין שניי, ווערט ער אפגעמוטשעט די פיס, דו וואקסט און דארפסט פושן מזיקים, באקומסט אזעלכע אפגעווייטאגטע פיס, און אויך האי הני מאני דרבנן, מילא איינער ארבעט, ווערט אים צוריסן זיינע קליידער ווייל ער ארבעט, זאגט רש"י אבער זיי זענען דאך אינם בני מלאכה. פארוואס עפעס דארף מען אלץ קויפן א נייע רעקל? כ'זיץ דאך אין בית מדרש. הני מאני דרבנן דבלי מחופיא דידהו, ווייל די די זאגט רש"י המזיקין יושבים אצלם ומתחככין בהם, און זיי רייבן זיך אין די אין די קליידער פון די מענטש, ווערט לעכער אין די אין די רעקל און מ'דארף, און הני כרעי דמנקפן, די שפאלטענעס וואס איז דא אין די פיס איז אויכעט מינייהו. על כל פנים אויב איינער גלייבט נישט אין דעם און ער וויל עס טאקע זען אז דא מזיקים, האי מאן דבעי למידע להו, ווער ס'וויל אויפווייזן, ווער ס'וויל זיך אויפווייזן און וויסן אז ס'איז דא אזא זאך ווי מזיקים, האט א עצה, לייתי קיטמא נהילא, זאל ער נעמען געזיפטע אש, אש איז זייער נאך א פייער ווערט יעדער איינער שטויביג, יא? געזיפטע אש, און לייגן ארום זיין בעט ונהדר אפיריה לייגן ארום זיין בעט ובצפרא צופרי חזי וועט ער זען כי כרעי דתרנגולי ווייל די שדים און רוחות האבן דאך טשיקן פיס עט ער זען אזעלכע פינגער פרינט אויף די אש, ווער ס'גלייבט נישט אין די חכמים, איך דארף עס נישט מאכן ווייל איך זע עס, דו זעסט נישט מזיקים? האי מאן דבעי למחזיניה, ווער ס'וויל זען די שדים אליינס, נישט נאר ער וויל זיך אויפווייזן אז ס'דא פיס טריט, ער וויל זען די שדים אליינס, לייתי זאל ער נעמען שולייתא דשונרתא, די זאק אין וואס א קינד ווערט געבוירן, פון א קאץ, אוכמתא בת אוכמתא, א שווארצע קעצל וואס קומט פון א שווארצע קעצלטע, בוכרתא בת בוכרתא, א בכור'טע פון א בכור'טע, וליקליה בנורא זאל פארברענען די זאק אין פייער. ולישחקיה, און ער זאל עס גוט צומאלן, ולימלי עיניה מיניה, ער זאל ער זאל אביסל לייגן אש אויף די אויג, וחזי להו, עט ער עפענען די אויג עט ער קענען זען די שדים, אבער געב אכטונג, ולישדיה בגיפתא דפרזלא, די איבעריגע אש. לייגען א אייזערנעם באטל, א אייזערנעם פלעשל, וליחתמיה בגושפנקא דברזלא, מאך אים צו מיט א אייזערנעם דעקל, דילמא גנבי מיניה, קען די שדים וועלן נעמען פון די אש, און מ'וועט שוין זען וליחתום פומיה אויך דאס צומאכן שטארק דיין מויל ווען דו טוסט עס, כי היכי דלא ליתסק, אז די שדים זאלן דיר נישט שלעכט טון. פארציילט די גמרא, רב ביבי בר אביי עבד הכי, רב ביבי בר אביי האט עס געטון, חזא האט זיי געזען, און ואיתסק און ער איז געווארן געשעדיגט פון זיי. בעו רבנן רחמי עליה ואיתסי, די רבנן האבן געבעטן די אייבערשטער און איז אויסגעהיילט געווארן. על כל פנים יעדער מענטש האט ארום זיך מזיקים, און וואס די עצה אזיק סתם, וואס וויל די גמרא, סתם דערשרעקן מענטשן? די עצה איז מען גייט אין מקווה, רוח מיט מים גייט נישט צוזאמען, א מענטש גייט אין מקווה און ער האלט איין די אטעם אונטער די וואסער פארלירן זיי די קאנעקשאן, נישט דא קיין ווייפיי אונטער די וואסער, סאו ס'איז נישט דא קיין שום קאנעקשאן, און דער מענטש ווערט פטור נאכדעם פון זיי. ווי קומט אריין די גמרא? וויבאלד האמיר געהאט א מימרא נעכטן פון אבא בנימין, עמיר האבן נאך א מימרא, תניא האמיר געהאט אבא בנימין אומר, אין תפילה של אדם נשמעת, די תפילה פון א מענטש ווערט נישט אנגענומען אלא בבית הכנסת, נאר אין בית הכנסת. חס ושלום צו זאגן אז א מענטש קען נישט דאווענען צום אייבערשטן, א מענטש קען אלץ דאווענען צום אייבערשטן, ס'ווערט שטערקער אנגענומען אין א בית מדרש איז א פלאץ, ס'איז אזוי ווי מ'פארט אויף א הייוועי איז דא א ספעשל לעין פאר איז הייסט HOV, ס'גייט די תפילה אין בית מדרש דאס איז א פלאץ ווי שנאמר ווען שלמה המלך האט געבעטן לשמוע אל הרינה ואל התפילה, וואס טייטש במקום רינה זאגט רש"י בבית הכנסת וואס דארט איז א פלאץ וואס די גאנצע עולם זינגט און לויבט דעם אייבערשטן בנעימת קול ערב שם תהא תפילה, און פאר מיר יעצט אריין אין א צווייטן קדושת בית הכנסת מענין לענין. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבין בר רב אדא אמר ר' יצחק מנין שהקדוש ברוך הוא מצוי בבית הכנסת, דער אייבערשטער איז איבעראל סרולי, איבעראל איז דער אייבערשטער, אבער ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט השראת השכינה, אז מען שפירט מער ווי דער אייבערשטער איז דארט, אין בית מדרש, דארט איז דער אייבערשטער מצוי שנאמר אלהים ניצב בעדת אל, דער אייבערשטער שטייט בעדת אל, זאגט רש"י בבית מועד שלו, אין די פלאץ ווי מען קומט צו אים דאווענען, גייט די גמרא אויסרעכענען פיר פלעצער ווי דער אייבערשטער געפינט זיך, ומנין לעשרה, ווי ווייסט אפילו צען מענטשן דאווענען, לאמיר זאגן נישט אין א בית מדרש, מען מאכט א מנין אין א שטיבל, שמתפללים שהשכינה עמהם אז דער אייבערשטער איז מיט זיי, שנאמר אלהים ניצב בעדת אל, און רש"י ברענגט אראפ ווי זעסטו אז צען מענטשן הייסן עדה, ביי די מרגלים איז דאך געווען 12, 12 שבטים, יצאו יהושע וכלב איז דא צען. ומנין לשלושה אפילו ביי דריי מענטשן, דריי דיינים שיושבין בדין, זיי פסק'ענען א דין תורה ששכינה עמהם אז די אייבערשטער געפינט זיך דארט, שנאמר בקרב אלהים, אלהים דאס איז ואין בית דין קרויים אלהים אלא בגימל זאגט רש"י, ישפוט, דארט געפינט זיך דער אייבערשטער. דער אייבערשטער קומט צוזאמען מיט די בית דין, ומנין אפילו לשניים שיושבין ועוסקין בתורה, א מענטש זיצט זיך און לערנט זיך מיט א חברותא ששכינה עמהם שנאמר, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו, וועט קומען א צייט וואס איינער וועט רעדן מיטן צווייטן דבר תורה ויקשב השם, ויקשב, זאגט רש"י ממתין להם שם, דער אייבערשטער איז דארט. אה, מ'רעדט שוין פון די פסוק, אזוי גייט געווענליך חז"ל, אז מ'רעדט שוין פון א פסוק, וועט מען שוין דרש'ענען נאך א זאך פון די פסוק. אז נדברו יראי השם איש אל רעהו ויקשב השם וישמע ויכתב בספר זכרון לפניו ולחושבי שמו. מאי לחושבי שמו? אמר רב אשי חשוב אדם לעשות מצוה, מנחם האסט א גמרא? דארפסט האבן א אייגענע גמרא עס קענען אונטערליינען. חשוב אדם לעשות מצוה ולא עשאה, דאס ליינט מען אונטער, שוין שוין אונטערגעליינט? מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה, אז א מענטש וויל טון א מצוה און ער קען עס נישט טון, מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה. דער רבי רעדט פון דעם אין ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק, סימן ס"ו, זאגט דער רבי אבער דאס איז נאר געמאכט געווארן פאר די מענטשן וואס זיי ווילן יוצא זיין אז מען האט יוצא געווען, אבער אז א מענטש וויל די מצוה אליינס, איך וויל נישט יוצא זיין אז איך האב, אז א מענטש וויל פארן צום רבינ'ס ציון, ער קען נישט פארן, שוין, עס איז כאילו ביז דארט. דער רבי, דאס איז גוט פאר א מענטש וואס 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 איז מסכים יוצא זיין מיט א כאילו, אבער איך דארף נישט קיין כאילו, איך וויל די מצוה, איך וויל נישט, אקעי, איך דארף נישט קיין שכר, איך דארף נישט קיין עונש, איך דארף די מצוה. ומנין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה ששכינה עמו, אפילו איינער אליינס זיצט זיך ביי זיך אין שטוב, א אינגערמאן האט שכל, ער האט חתונה געהאט אייזיק, און ער זיצט זיך אינדערהיים און ער לערנט אביסעלע גמרא, אז דער אייבערשטער איז דארט, ששכינה עמו, שנאמר בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי אז ס'דא השראת השכינה אפילו ביי איינס, וואס דארפסטו מיר זאגן צוויי, דריי, צען, ביז מער, וואס איז די זאך דא? וכי מאחד אפילו חד, תרי מיבעיא, ענטפערט די גמרא תרי האט א גרעסערע מעלה, תרי מכתבין מילייהו בספר הזכרונות. ווען צוויי מענטשן זיצן צוזאמען, ווערן זייערע ווערטער אראפגעשריבן שוין אין ספר הזכרונות, חד לא מכתבין מילייהו בספר הזכרונות. מ'קען זאגן פשוט מרדכי, אז צוויי אידן זיצן צוזאמען און זיך מחזק, און ער הערט פון איינעם א שיין ווארט שרייבט ער עס אראפ, און ער הערט פון איינעם א שיין ווארט שרייבט ער עס אראפ. א מענטש אליינס האט געווענליך נישט קיין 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 אמונה אין זיין חידושי תורה. אבער מ'רעדט צוזאמען, איך האב געהערט א מורא'דיגע ווארט פון איינעם וואס איז מורא'דיג מחזק געווען, ס'ווערט פון דעם א זאך, וכי מאחד אפילו תרי תלתא מיבעיא, וואס דארפסטו מיר זאגן דוד, אז ווען דריי מענטשן זיצן צוזאמען איז דא השראת השכינה, מהו דתימא דינא שלמא בעלמא הוא, וואלט געקענט מיינען, וואס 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 טוט שוין די דיינים? זיי לערנען נישט למעשה, עס איז סתם א שלמא בעלמא, מען מאכט שלום. ולא אתיא שכינה קמשמע לן, ניין, דדינא נמי היינו תורה, אז מען פסק'נט שאלות איז אזוי ווי לימוד התורה. און אויב אזוי וכי מאחד אפילו תלתא עשרה מיבעיא, וואס דארפסטו מיר זאגן אלהים ניצב בעדת אל? עשרה קדמה שכינה ואתיא. דער אייבערשטער ווארט שוין אפ פאר דעם, תלתא איז שוין איז עד דיתבי ביז זיי הייבן אן. על כל פנים זעהן מיר דא די גרויסקייט פון אז דער אייבערשטער געפינט זיך אין בית הכנסת און דארט ווערט אנגענומען די תפילה פון א מענטש. אמר רב אבין, נאך א מימרא, אמר רב אבין בר אבא אדא אמר רב יצחק, אז מען האט שוין געהאט א מימרא פון אמר רב אבין בר אבא אדא אז דער אייבערשטער איז אין בית מדרש, מנין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, ווי ווייס איך אז דער אייבערשטער טוט אן תפילין, שנאמר נשבע השם בימינו, דער אייבערשטער שווערט מיט זיין רעכטע האנט ובזרוע עוזו, ביי די אייבערשטער נישט דא קיין האנט, בימינו זו תורה, שנאמר מימינו אש דת למו, ובזרוע עוזו, דאס הייסט מיט זיין ארעם, מיט זיין שטארקע ארעם, אלו תפילין, שנאמר השם עוז לעמו יתן. ווי פרעגט די גמרא. מנין שהתפילין עוז הם לישראל, ווי ווייסטו אז תפילין ווערט אנגערופן עוז? דכתיב וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, אלע פעלקער וועלן זען אז דער אייבערשטער'ס נאמען איז אויף דיר, און ויראו ממך, און זיי וועלן זיך פארכטן. וואס טייטש? דתניא, רבי אליעזר הגדול אומר אלו תפילין שבראש, אז ווען די פעלקער זעען ווי אידן טוען אן תפילין, האבן זיי מורא פון אידן, איז תפילין א עוז, א שטארקייט, ס'מאכט שטארק די אידן. דאס זעה איך אז דער אייבערשטער האט תפילין ובזרוע עוזו. פרעגט די גמרא אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, הני תפילין דמרי עמא, מאי כתיב בהו, וואס שטייט אין די תפילין פון די אייבערשטער? דו זאגסט מיך אז דער אייבערשטער לייגט תפילין, אברומי וואו ביסטו אברומי? האלטסט מיט? ניין, קום לערן א דף גמרא. וואס לערנסטו חומש? באלד ווען מ'וועט שמועסן פון קארס וועסטו לערנען חומש, קום לערן א דף גמרא. אברומי, ווען איך וועל האבן אזא ראש ישיבה זאל מיר פארלערנען א דף גמרא וואלט איך נישט געזיצן מיט א חומש אין די זייט. קום, קום, קום דא. האסט אנגעפאנגען שס? קום, קום לערנען. וואס שטייט אין די תפילין פון די אייבערשטער? אמר ליה מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. דער אייבערשטער'ס תפילין איז ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אז דו ווילסט קענסט דיך צוצייכענען אז אין חיי מוהר"ן, אין חיי מוהר"ן, אין חיי מוהר"ן סימן ר"ע, זאגט ער אז ווען דער רבי איז אמאל, דער רבי האט אמאל געזאגט אז מען זאל אים בודק זיין זיין תפילין, יא געדענקסט דעם שיחה? דער רבי האט געזאגט אז די הייליגע קדושת לוי איז יעצט אויפן וועג, די הייליגע קדושת לוי איז יעצט אויפן וועג, און ווערט ער דאך מבוזה, מוז איך גיין בודק זיין די תפילין, פארוואס? ווייל די תפילין דאס איז דאך די פאר, דאס איז דאך מיר, אין די תפילין פונעם אייבערשטן שטייט ומי כעמך ישראל, וואס? סימן ר"ע, און אין די קדושת, די הייליגע קדושת לוי האט דאך אלץ געזוכט ווי מען קען קוקן די שיינקייט פון א איד, מי כעמך ישראל, דאס איז געווען זיין זאך. פרעגט די גמרא מי משתבח קודשא בריך הוא בשבחי דישראל, וואס הייסט דער אייבערשטער בארימט זיך און דער אייבערשטער לויבט זיך מיט די אידן, זאגט די גמרא אין, דכתיב את ה' האמרת היום, דעם אייבערשטן האסטו אויסגעלויבט היינט, און וה' און דער אייבערשטער האמירך היום און דער אייבערשטער לויבט דיך אויס, וואס טייטש אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, עטס האטס מיר געמאכט איין. א איד האט איין שבח, איין לויב, דער אייבערשטער, אלס דער אייבערשטער. ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, און איך לויב ענק אויס, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם שנאמר, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם שנאמר, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אבער א תפילין האט דאך אפאר בתים. איז איין בית פארשטיי איך טאקע שטייט ומי כעמך ישראל, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי תינח בחד ביתא, האסט זייער שיין מסביר געווען איין בית'ל פון די תפילין וואס עס שטייט ביים אייבערשטענס תפילין בשאר בתים מאי אמר ליה צא, איין בית אין איין שטיבל שטייט כי מי גוי גדול אשר לו אלהים קרובים אליו כהשם אלהינו בכל קראנו אליו, צייל, צייל מיט די פינגערס, ומי גוי גדול צווייטע צווייטע בית, ומי גוי גדול אשר לו. די גאנצע פסוק. דריטע פסוק, אשריך ישראל מי כמוך המנושע בהשם. די פערטע פסוק, או ענית אלהים לבוא ולקחת לו גוי מקרב גוי. און די פיפטע פסוק, ולשדך עליון. נו פרעגט די גמרא וואס פינף? א תפילין האט דאך נאר פיר בתים, אי הכי נפישי להו טובא בתי, ס'קומט דאך אויס אז ס'איז דא מער בתים מיט די תפילין. אלא אזוי דארפסטו זאגן, כי מי גוי גדול ומי גוי גדול דדמיין להדדי, ביידע פסוקים הייבן זיך אן די זעלבע, דאס ליגט בחד ביתא אין איין בית'ל. אשריך ישראל ומי כעמך ישראל דאס אויך בחד ביתא. או ענית אלהים בחד ביתא, ולשדך עליון בחד ביתא, דף ו' עמוד ב', וכולהו כתיבי באדרעיה, די אלע פסוקים דאס איז אלעס אין די תפילין, זאגט רש"י כל הכתובים הללו כתובים בזרוע בבית אחד שעושין של יד, אינן אלא בית אחד כדאמרינן במנחות. אביסל שווער, ניין? וואס הייסט? וואס וואס? וואס איז די פראבלעם? אז מ'האט שוין גערעדט פון מימרות פון רבין בר רב אדא בשם ר' יצחק, אמר רבין בר רב אדא אמר ר' יצחק כל הרגיל לבא לבית הכנסת ולא בא יום אחד, יעדער מענטש וואס קומט אין בית מדרש דאווענען און איין טאג פעלט ער, הקדוש ברוך הוא משאיל בו, דער אייבערשטער פרעגט זיך נאך פארוואס איז ער נישט געקומען אין בית מדרש, און מוהרא"ש הונדערטער טויזענטער מאל אין אשר בנחל איז מוהרא"ש מדייק פון די גמרא, קומט אויס פון דעם אז א מענטש קומט אין שול איז ער ממשיך אויף זיך א השגחה, ווייל אז ער קומט אין שול און ער פעלט איין טאג גייט דער אייבערשטער דער אייבערשטער קוקן ווי איז ער וואס דארף מען טון מיט אים, ער פילט גוט ער פילט נישט גוט, קומט אויס אז קומען אין שול. ווען מ'לערנט די גמרא קען מען קען מען יא קען מען עס לערנען אויפן אויפן נעגעטיוו אופן ווי אה ער איז נישט געקומען מ'גייט מ'קען עס אבער לערנען אז אז א מענטש קומט אין בית מדרש דער אייבערשטער פרעגט זיך נאך אויף אים סאו קומט אויס אז ס'איז א מורא'דיגע זאך צו קומען אין שול און אסאך מאל שרייבט מוהרא"ש אין בריוון אז אז דער אייבערשטער פרעגט זיך נאך אז א מענטש פעלט איז דאך זיכער אז א אז א חבר זעט אז איינער קומט נישט קומט נישט פאר א טאג צוויי אין בית מדרש דארף ער זיכער מאכן א טעלעפאן קאל זיך נאכפרעגן ווייל דער אייבערשטער אז דער אייבערשטער פרעגט זיך נאך אויף א מענטש ווי ער איז, דארף מען דאך זען חברים, איין מינוט, איך האב אים שוין לאנג נישט געזען, לאמיר מאכן א טעלעפאן קאל, לאמיך אים פרעגן ווי ער איז, שנאמר מי בכם ירא השם ושומע בקול עבדו, אשר הלך חשכים, אשר הלך חשכים זאגט רש"י אשר אתה הלוך למקום חשך, ער איז נישט אין בית מדרש, בית מדרש איז א לעכטיגע פלאץ, ואין נוגה לו, שטייט ווייטער אין פסוק יבטח בשם השם, ער וואלט זיך ווען געדארפט פארלאזן אויפן אייבערשטן, ויישן באלקיו. איז די גמרא מסביר, אם לדבר מצוה הלך, אויב קען ער נישט קומען אין שול געדארפט עפעס ערלעדיגן א מצוה, נוגה לו, איז לעכטיג פאר אים, ואם לדבר הרשות הלך, איז אין נוגה לו, פארוואס? ווייל יבטח בשם השם. כאטש מאי טעמא, פארוואס זאגסטו אז ווען א מענטש קומט נישט אין שול איז אים נישט לעכטיג משום דהוה ליה לבטוח בשם השם, ער וואלט זיך ווען געדארפט פארלאזן אויפן אייבערשטן ולא בטח. קומט אויס פון דעם אז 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 א מענטש קומט אין בית מדרש און לאמיר זאגן ער פילט נישט גוט, וועט אים דער אייבערשטער זיכער ברענגען א רפואה שלימה, אז ער מוטשעט זיך מיט פרנסה און ער קען נישט, ער דארף יעצט גיין שאפן ברויט פאר די קינדער, דער אייבערשטער וועט אים העלפן. סאו אייזיק, מען מוז קומען אין שול, מען מוז קומען אין שול יעדן טאג דאווענען, אזוי איז מען ממשיך אויף זיך אז דער אייבערשטער השגחה. אז מען רעדט שוין פון בית הכנסת, פארט מען שוין נאך א ענין, אמר רבי יוחנן בשעה שהקדוש ברוך הוא בא בבית הכנסת ולא מצא בה עשרה, און ער טרעפט נישט קיין מנין, סאל יענקל, מיד הוא כועס, איז כביכול דער אייבערשטער. יא, מען דארף אביסל אויסרעדן דא, ווייל פריער האט מען שוין געהאט אז וואו ס'איז דא א מנין קומט צו דער אייבערשטער פריער. וואס איז די חילוק פון איינס, צוויי, דריי, צען? סאו איז דאך אלץ דער אייבערשטער, אבער זעט אויס ווען ס'קומט די זמן התפילה, רעדן דאס די ראשונים, דעמאלטס איז דער אייבערשטער נישטא קיין מנין, די מנין איז בטל, איז דער אייבערשטער כועס שנאמר מדוע באתי, פארוואס בין איך געקומען ואין איש, מדוע קראתי ואין עונה, פארוואס רופט מען מיך און ואין עונה, מ'וועט נישט קענען יעצט געענטפערט ווערן, דאס טייטש נישטא קיין קיין. זאגט רש"י ואין עונה שיעור שיוכלו לענות דבר קדושה, נישט דא קיין מנין. יעצט וועלן מיר האבן אסאך מאמרים פון רב חלבו בשם רב הונא, זעקס זיבן מאמרים, איך פלעג לערנען פלעג איך מיך אלץ מאכן אזעלכע קליינע נאמבערס, העכער די רב חלבו איינס, פיצעלע, דארפסט נישט נאכמאכן, אזוי ווי מ'קען האלטן חשבון בערך. אויך הייבט זיך עס אן פון דאווענען אין בית מדרש, אמר רב חלבו בר רב הונא כל הקובע מקום לתפילתו, אז א מענטש איז קובע מקום, ער האט א בית מדרש ווי ער דאווענט, דא איז דא איז מיין פלאץ, אלוקי אברהם בעזרו, עט אים דער אייבערשטער וואס דער אייבערשטער האט געהאלפן פאר אברהם אבינו, עט אים דער אייבערשטער אויך העלפן, זאגט רש"י אלוקי אברהם שקבע מקום לתפילתו, וואו דער אייבערשטער וואס אברהם אבינו האט אויך געהאט א באשטימטע פלאץ, וכשמת, און ווען דער מענטש גייט אוועק פון דער וועלט אומרים לו, זאגט מען ביי די הספד, אוי עניו, איי עניו, ס'איז אוועק א עניו, איי חסיד, וויי ס'איז פארלוירן געווארן א חסיד מתלמידיו של אברהם אבינו, ער איז פון די תלמידים פון אברהם אבינו, אז דו וועסט מיך דערמאנען סוף עמוד, וועל איך דיר אויסרעדן א שיינע זאך וואס איך האב אלץ, ווען איך פלעג לערנען די גמרא האב איך אלץ געטראכט וואס? א מענטש האט א באשטימטע בית מדרש איז ער א חסיד מיט א עניו, מנחם? געדענקסט? איך האב אויסגערעדט אויף דעם? וואס איז די גאנצע מקום? איך פארשטיי א מענטש טוט דאס, א מענטש איז קובע מקום לתפילתו, האב איך געטראפן א אשר בנחל ווי מוהרא"ש זאגט אז בדרך כלל א מענטש האלט זיך נישט אין א בית מדרש, ער ווערט באליידיגט אויף אים, ער גייט ער טוישט א בית מדרש, ער גייט נאך אין א אנדערע בית מדרש, נאכדעם האט ער עפעס ראש הקהל זיך צו. א מענטש האט א פלאץ, איך האב מיט קיינעם גארנישט, דא איז מיין פלאץ, און ער דאווענט אזוי זיין גאנץ לעבן, דא איז מיין פלאץ, איז ער מוז ער זיין א חסיד, מוז ער זיין א עניו, מוז ער זיין א תלמיד של אברהם אבינו, ווייל אז נישט, איז גוט קוקן אויף מענטשן, יעדע פאר יאר האט ער א צווייטע, ער קען זיך נישט האלטן, האסט מיט אים געגעבן עליה, מיט מיר נישט געגעבן עליה, מיט אים געגעבן מפטיר ס'איז מיין יארצייט, און מיין בר מצוה בחור דארף עולה זיין יעצט מפטיר און ער און די קידוש, יעדער האט טויזענט דאגות, א מענטש. געטראפן א פלאץ, דא דאווענט מען, דא לערנט מען. מיר רעדן סוף שיעור פון דעם, ואברהם אבינו מנלן דקבע מקום, ווי ווייסטו אז אברהם אבינו האט קובע געווען מקום דכתיב וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם, ער איז געגאנגען צו די פלאץ ווי ער איז געשטאנען, ואין עמידה אלא תפילה, ווי ווייסטו אז וישכם אל המקום אשר עמד, ווייל ווייל עמידה מיינט תפילה, שנאמר ויעמד פנחס, פנחס האט זיך אוועקגעשטעלט דאווענען ויפלל. זעה איך אז עמידה איז תפילה. מוהרא"ש טייטשט אין אשר בנחל, אין עמידה אלא תפילה, א מענטש קען נישט שטיין, א מענטש קען זיך נישט דערהאלטן, אלא תפילה, נאר דורך תפילה, אין עמידה אלא תפילה, עס געדענקען? וויאזוי קען מען אנגיין, וויאזוי קען מען זיך דערהאלטן? נאך א מימרא אמר רבי חלבו בר רב הונא, אויב איך רעד שוין אויס צו סאך זאכן וועסטו מיר זאגן, עטס קענטס אויפנעמען א אנדערע מגיד שיעור. אמר רב חלבו אמר רב הונא היוצא מבית הכנסת ווען ער גייט ארויס פון שול אל יפסיע פסיעה גסה לויפט נישט ארויס וועגן דעם ווערט געפסקנט אז מען ענדיגט דאווענען שמונה עשרה מוז מען אויסטרעטן און מען מוז צוריק גיין מען קען נישט אוועק לויפן פארוואס ווייל ס'זעט אויס ווי דו ווילסט ארויס אמר אביי לא אמרן אלא למיפק נאר ביי ארויסלויפן אבל למיעל אריינצולויפן אין שול מצוה למירעד ס'איז א מצוה צו לויפן אין שול שנאמר נרדפה איך לויף לדעת את השם, צו וויסן דעם אייבערשטן, עמער רעדן אביסל חנה'לע פון פון לויפן אין שול, אמר רבי זירא, מריש כי הוה חזינא להו לרבנן, פון אנפאנג ווען איך פלעג זען די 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 תלמידים, דקא רהטי לפירקא בשבתא זיי לויפן אין שול צו די דרשה, אמינא האב איך געטראכט קא מחללי רבנן שבתא, די רבנן זענען מחלל שבת, ווערט גע'פסק'נט אין שלחן ערוך סימן ש"א, מ'טאר נישט לויפן שבת, שלא יהא הילוכך בשבת כהילוכך של חול. אם תשוב משבת רגלך, שבת טאר מען נישט לויפן. כי, און אזוי לויפן אין שול. אבער כיוון דשמענא להא דרב תנחום אמר רבי יהושע בן לוי, אז לעולם ירוץ אדם לדבר הלכה, אז א מענטש. לדבר הלכה אדער לדבר מצוה, בקיצור עס טוט זיך שוין דא, קוק אריין אין די גר"א, אז א מענטש זאל לויפן צו צו ואפילו בשבת, שנאמר אחרי השם ילכו, נאכן אייבערשטן זאלסטו גיין כאריה ישאג, אזוי ווי א לייב שרייט, ווען א לייב שרייט לויפט יעדער איינער, איז אנא נמי רהיטנא האב איך אויך אנגעפאנגען צו לויפן, אזוי ווערט גע'פסק'נט אז פאר א מצוה מעג מען יא לויפן שבת, מען מעג לויפן אין שול, און מען מעג לויפן צו א שיעור, און לכאורה מעג מען אויך אהיים לויפן צו מאכן די סעודה, אין אנדערע ווערטער מען מעג כמעט אלעס, מען מעג אלץ כמעט לויפן שבת חוץ אז מען זעט א, כ'ווייס, א הצלה טראק פארט אדער א פייער טראק פארט וועסטו אהין לויפן וואס וועסטו זען דארט, סתם ווי מען טאר מען נישט לויפן, אמר אויך ווען ס'רעגנט טאר מען נישט לויפן. מען מעג לויפן שבת ווען ס'רעגנט מרדכי? כ'האב א גאנצע געטועכץ ווייל דו האסט דאך נישט קיין הנאה פון די לויפן. אמר רבי זירא אגרא, אז מ'רעדט שוין פון לויפן, וואס איז די גאנצע שכר וואס די אלע מענטשן וואס גייען וואס קומען הערן א שיעור, אגרא דפירקא, די שכר פון פון די דרשה איז ריהטא, די אלע וואס לויפן, ווייל ווייל זאגט רש"י, מנחם רש"י, עיקר קיבול שכר הבריות הרצים לשמוע דרשה מפי חכם הוא שכר המרוצה, ווייל שהרי רובם אינם מבינים להעמיד גירסא ולומר שמיעה מפי רבים לאחר זמן. שיקבלו שכר לימוד רוב פארשטייען סיי ווי נישט וואס מען זאגט, מען הערט אפילו נישט, נאר די די לויפן די די די, אמר אביי אגרא דכלה, די שכר וואס מען קומט זיך צוזאם זאגט רש"י שבת שלפני הרגל די שבת הגדול דרשה, דאס די גאנצע זאך די די שכר איז דוחקא, דאס מען זיצט אזוי צוזאמגעשטופט, אמר רבא אגרא דשמעתא, וואס איז די שכר פון א שמעתא? סברא, זאגט רש"י שיגע וטרח ומחשב להבין טעמו של דבר, ער מוטשעט זיך צו פארשטיין די פשט אין די גמרא, אמר רב פפא אגרא דבי טמיא, וואס איז די שכר פון גיין מנחם אבל זיין? שתיקתא. ווען מען גייט מנחם אבל זיין רעדט מען נישט, מען זעצט זיך אוועק, מען האט מיטלייד מיטן מיטן, אזוי איז דאך די הלכה, אין מסכת מועד קטן ווערט גע'פסק'נט אז א מענטש גייט מנחם אבל זיין טאר ער נישט אנהייבן צו רעדן ווילאנג דער אבל רעדט, און אויב דער אבל הייבט נישט אן צו רעדן וועסטו זיצן דארט און מנחם זיין. מוהרא"ש האט מיר געזאגט אמאל, איך האב געפרעגט מוהרא"ש איך דארף גיין מנחם אבל זיין איינעם, וואס זאג איך אים? דארף מען גארנישט זאגן, נישט דא וואס צו זאגן, שתיקתא, שתיקתא, דאס איז די גאנצע, א מענטש האט פארלוירן א קינד, א מענטש האט פארלוירן א ווייב, א מענטש האט פארלוירן א א, שתיקתא, זעץ זיך אוועק, נישט דא וואס צו זאגן, דאס איז די שכר, פארקערט, די אלע וואס רעדן מאכן נאך חרוב. אמר מר זוטרא אגרא דתעניתא, וואס איז די שכר פון פאסטן? צדקתא, אז מען געבט צדקה, אז מען געבט צדקה, וואס הייסט? וואס הייסט די שכר? וואס איז די וואס איז די מעלה פון א תענית? וואס די וואס וואס קומט ארויס פון די תענית? וואס איז די עיקר פון די תענית? די פאסטן אליינס איז נישט די עיקר, די עיקר איז די צדקה וואס מען געבט. אמר רב ששת אגרא דהספידא, די שכר וואס מען באקומט ביי א הספד, דאס איז די דלויי. זאגט רש"י להרים קול בלשון נהי ועגמת נפש שיבכו השומעים, מאכן וויינען די עולם, אמר רב אשי אגרא דבי הילולא, וואס איז די שכר וואס מען באקומט צו גיין צו א חתונה? מיליה, זאגט רש"י אויבן, ביידע זייטן דא רש"י, לשמח החתן בדברים, די דזשאוקס, די פרייליך מאכן, דאס איז די שכר. לאמיר צוריק גיין צו רב הונא, יעצט האבן מיר געהאט אסאך מאמרים פון רב הונא, יא? אמר רב חלבו אמר רב הונא, היוצא מבית הכנסת, וואס האט מען געהאט פון רב הונא? נאר דאס? אמר רב חלבו אמר רב הונא כל הקובע מקום לתפילתו. האמיר נאך א מימרא, אמר רב הונא, כל המתפלל אחורי בית הכנסת, איינער וואס קומט נישט אריין אין שול דאווענען, ער דאווענט אינדרויסן, נקרא רשע. ווערט ער אנגערופן א רשע. פארוואס? זאגט רש"י ווייל ס'זעט אויס ווי ער שהכופר במי שהציבור מתפלל לפניו. די גאנצע עולם איז אין שול און ער גלייבט נישט אין דעם, שנאמר סביב, ארום און ארום, רשעים מתהלכין, סביב, ארום און ארום, רשעים מתהלכין, גייען די רשעים. אמר אביי, לא אמרן, ס'איז נישט געזאגט געווארן אלא דלא מהדר אפיה לבי כנישתא, אז ער דרייט זיך נישט אויס מיטן פנים צום בית מדרש, דעמאלט זעט אויס כאילו ער לייקנט אינעם בית מדרש, אבל מהדר אפיה לבי כנישתא, אז ער שטייט אויסגעדרייט צום בית מדרש און ער דאווענט אויך אויפן דעם אופן, איז לית לן בה, איז ער יא מודה. פארציילט די גמרא ההוא גברא דקא מצלי אחורי בי כנישתא, ס'איז געווען איינער וואס האט געדאווענט אינדרויסן ולא מהדר אפיה לבי כנישתא, ער האט זיך נישט אויסגעדרייט, חלף אליהו, אליהו איז אריבער געגאנגען, חזייה האט ער געזען ווי דער איד שטייט מיטן רוקן צום שול, אידמי להו כוטיא האט ער זיך פארשטעלט ווי אן אראבער, אמר ליה און ער פרעגט אים אויף אראביש כדי בר קיימת קמי מרך, אזוי שטייסטו אין פארנט פונעם אייבערשטן דו שעמסט דיך נישט? די עולם דאווענט דאך אויף איין זייט, וואס דרייסט דיך אויס די אנדערע זייט? שלף ספסרא האט ער גענומען א מעסער וקטליה. יעדע מאל איך לערן די גמרא טראכט איך אלץ ווען מען הערט אמאל א אראבער געשטאכן איינעם, ווער זאגט א אראבער? קען נישט וויסן, ניין? ווייל מסתמא איז מען געגאנגען זוכן, ניין? מסתמא איינגעשפאנט אלע ארגאניזעישאנס, מען האט נישט געטראפן דעם אראבער וואס האט געשטאכן דעם איד דארט. ס'איז דא אמאל וואס א מענטש באקומט א עונש מן השמים. אמר ליה ההוא מרבנן לרב ביבי בר אביי ואמרי לה רב ביבי לרב נחמן בר יצחק. מאי וואס איז פשט כרום זילית לבני אדם? ווי קומט אריין די גמרא? ווייל אונז האבן פריער גערעדט סביב רשעים מתהלכין, שטייט ווייטער כרום זילית לבני אדם, געווענליך ווען מען דרשנ'ט א פסוק דרשנ'ט מען עס אינגאנצן, וואס האבן מיר געהאט אברמי כרום סביב ארום די בית מדרש רשעים מתהלכין, כרום זילית לבני אדם, אמר ליה אלו דברים, דאס דארפסטו אונטערליינען, אלו דברים העומדים ברומו של עולם. ובני אדם מזלזלין בהן, אלו דברים העומדים ברומו של עולם זאגט רש"י כגון תפילה, תפילה שטייט ברומו של עולם דאס איז פון די העכסטע זאכן אין די וועלט, און מענטשן זענען מזלזל אין דעם. דאס איז די סביב רשעים מתהלכין, דער רשע קומט נישט אריין אין בית מדרש ווייל כרום כרום. ס'איז טאקע זאכן וואס זענען רומו של עולם אבער זילית לבני אדם. נאך א וועג וויאזוי מ'קען דרש'ענען די פסוק, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו, קודם כל דא קומט אויסרעדן וואס דער רבי זאגט אויף די ערשטע פשט, שייע, ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן צ"ג, חלק ב' סימן צ"ג, דער רבי האט געזאגט פארוואס קריגט מען אויף מיר? פארוואס איז מען מזלזל אויף מיר? ווייל מיין זאך איז תפילה. די הייליגע רבי זאך איז וואס איז ברסלב'ע חסידות? תפילה. כרום, דער רבי איז פון רומו של עולם, דער רבי רעדט פון תפילה, זילית לבני אדם, חלק ב' סימן צ"ג. ס'איז א שאד ווען איך האב ווען אביסעלע צייט, ווען עטס לאזט מיר ווען אביסל מער לערנען, וואלט מען געקענט געהעריג רעדן לערנען מיט מפרשים, דעם רבינ'ס ספרים. נאכדעם דא נאך א זאך פון רבי'ן אויפן צווייטן פשט, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו כיוון שנצטרך אדם לבריות, אז א מענטש איז א נצרך לבריות, פניו משתנות ככרום, ווערט אים די פנים געטוישט אזוי ווי א פייגעלע וואס הייסט כרום, יעדע מאל טוישט ער זיך, שנאמר כרום זילית לבני אדם, פששש, כרום, מאי כרום, וואס איז דאס כרום? כי אתא רב דימי ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל אמר האט ער געזאגט עוף אחד יש בכרכי הים, ס'איז דא א פייגעלע וואס געפינט זיך ווייט אויף פלעצער, וכרום שמו וכיוון שחמה זורחת מתהפך לכמה גוונין, טוישט ער זיך אויף אסאך קאלערס. די זעלבע זאך, לאמיר זאגן א מענטש בפשטות, א מענטש דארף צוקומען צו איינעם ער בארגט געלט, ער דארף צוקומען צו איינעם בארגן געלט ווערט ער פארשעמט, אדער א מענטש דארף צוקומען צו איינעם איז יעדע מאל ער טרעפט מענטשן מאכט ער זיך אזוי ווי פאר זיי ווי א מענטש איז א פאפער, ער מוז אלץ זיין פ ער איז נישט נאטירליך, ער איז נישט נעטשרעל, ער מוז אלץ, ער קוקט אויף מיך מאך איך יעצט אזא תנועה, ער קוקט אויף מיך מאך איך יעצט אזא תנועה, רבי אמי ורב אסי דאמרי תרוייהו כאילו נידון בשני דינים, אזא מענטש נעבעך איז אזוי ווי ער איז אין אש ומים, ער איז אין פייער און ער איז אין וואסער, שנאמר הרכבת אנוש לראשנו, אז דו לייגסט מיר צו א קאפ צו מיין קאפ, באנו באש ובמים. איז אזוי ווי איך האב אש ומים. רש"י טייטשט אנדערש לראשנו להיות נושה בנו, כדמתרגמינן כנושא כרישא. על כל פנים דער רבי רעדט אין ליקוטי מוהר"ן אין די ערשטע חלק סימן ס"ו, אות ג' זאגט דער רבי ווען א מענטש דארף צוקומען צו מענטשן איז שוין ענדערש ער זאל דאווענען ביחידות. ווייסט דער רבי פסק'נט אזוי להלכה? האסט אמאל געזען די לשון? כשאדם נצטרך לבריות, טוב ונוח לו להתפלל ביחיד. ער קען נישט דאווענען אין בית מדרש ווייל יעדע בייג און יעדע תנועה איז פאר א צווייטן. אבער א מענטש וואס דארף נישט קיינעמ'ס כבוד, קיינעמ'ס געלט, מעג איך זאגן די לשון? אדער יאגסט דיך? קוק די לשון, סימן ס"ו, די לעצטע שטיקעל וועסטו קוקן אין סימן ס"ו. קוק. כ'האב עס אונטערגעליינט. מי שנצרך לבריות, קשה לו להתפלל, נוח וטוב לו יותר להתפלל ביחיד, זאל ער ענדערש דאווענען ביחידות. אבל מי שאינו נצרך לבריות, דארף נישט קיין שום זאך פון קיינעם,. קען שטיין צווישן טויזענט מענטשן און דאווענען צום אייבערשטן וויבאלד ער דארף נישט קיין שום מענטש, נישט קיין פרנסה, נישט קיין כבוד, נישט קיין שום זאך, רק שברו אל ה' אלוקיו, בעטן דעם אייבערשטן אז מען לערנט די גמרא, אז מען זאל. לאמיר צוריק גיין צו דעם אמורא פון רב חלבו בשם רב הונא. ואמר רב חלבו אמר רב הונא די וויפילטע מימרא? האסט נישט צוגעצייכנט נאמבערס? די דריטע. ואמר רב חלבו אמר רב הונא לעולם יהא אדם זהיר בתפילת המנחה. ווען ס'קומט די זמן המנחה, איז נישט דא גארנישט, גלייך דאווענען. מוהרא"ש האט אוועקגעשטעלט א זמן דא אין ישיבה דריי אזייגער מנחה, ווייל אז מ'שטופט עס אפ אויף שפעטער, דאווענט מען נישט. און מנחה איז זייער א חשוב'ע תפילה, שהרי אליהו, אליהו הנביא ווען ער האט זיך געקריגט מיט די עובדי הבעל, לא נענה אלא בתפילת המנחה. ביי מנחה האט ער באקומען זיין ישועה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר, ענני ה' ענני, שטייט בעלות המנחה, וואס איז בעלות המנחה? זע איך פון דא אז תיכף ווען ס'איז געקומען די צייט צו מנחה האט אליהו הנביא געגאנגען דאווענען מנחה און וועגן דעם איז ער געהאלפן געווארן. וואס די ענני השם ענני? וואס די דאפלטע לשון? קודם האט ער געבעטן ענני שתרד אש מן השמים, העלף מיר זאל אראפקומען פייער פון הימל זאל פארברענען די קרבנות, דאס איז דאך געווען די גאנצע מחלוקת דארט, די גאנצע וויכוח, אז ווער ס'קען אראפברענגען א פייער, ער איז די אמת, און ענני שלא יאמרו מעשה כשפים הם, אז דו וועסט מיר נאך העלפן, וועט מען נישט זאגן ס'איז א מעשה פון תפילה, מ'וועט נאך גיין זאגן אז ס'איז אזוי געשען. ר' יוחנן אמר, ס'איז נישט נאר מנחה, אף בתפילת ערבית דארף מען זייער שטארק אכטונג געבן אז ס'קומט די צייט פון דאווענען זאל מען עס נישט אפשטופן, שנאמר תכון תפלתי קטורת לפניך, מיין מיין נעם אן מיין תפילה, משאת כפי, אזוי ווי מנחת ערב, טייטש מיין דאווענען פון מיין דאווענען פון מעריב וואס איז גלייך נאך מנחה, זאלסטו אננעמען אז כמנחת ערב. ר' נחמן בר יצחק אמר, די זעלבע זאך איז אויף שחרית, אף בתפילת שחרית שנאמר השם בוקר תשמע קולי, בוקר אערך לך ואצפה, וואס זאגסטו צוויי מאל בוקר בוקר? בוקר בוקר, וואס איז בוקר בוקר? אז גלייך ווען ס'קומט די צייט פון דאווענען, גיי איך דאווענען. א פערדע מימרא פון ר' חלבו בשם ר' הונא, ואמר ר' חלבו בשם ר' אמר רב הונא, כל הנהנה מסעודת חתן ואינו משמחו, אז א מענטש האט הנאה פון א פון א חתונה און ער איז נישט משמח דעם חתן, עובר בחמשה קולות, ער איז מזלזל אין די פינף פסוקים וואס דער אייבערשטער בענטשט די אידן, שנאמר קול ששון, קול שמחה, קול חתן, קול כלה, קול האומרים, הודו את ה' צבקות. דאס טייטש א מענטש וואס איז נישט משמח די חתן, ווייזט ער כאילו ס'איז מיר נישט חשוב צו משמח זיין די חתן, ס'איז אזוי ווי ער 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 ס'גייט אים נישט אן דער פסוק ווי דער אייבערשטער לויבט אויס די פרייליכקייט פון משמח זיין א חתן. אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שלחן ערוך אז מ'גייט צו א חתונה דארף מען זאגן פאר די חתן אז שיינע ווערטער אויף די כלה. ואם משמחו מה שכרו, אויב איז ער יא משמח דעם חתן וואסערע שכר באקומט ער? אמר רבי יהושע בן לוי זוכה לתורה שניתנה בחמשה קולות שנאמר ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר ויהי קול השופר ואלהים יעננו בקול סאו כ'האב דא פיר מאל קולות. נאכאמאל. קולות, צוויי, קול שופר, קול שופר, יעננו בקול. פרעגט די גמרא איני, ס'איז נישט נאר פינף, והא כתיב וכל העם רואים את הקולות, האסטו נאך? זאגט די גמרא ניין, אותן קולות דקודם מתן תורה הוו, דאס רעכנט מען נישט, דאס איז פאר מתן תורה, אבער על כל פנים, אז א מענטש איז משמח א חתן וועט ער זוכה זיין צו לימוד התורה. רבי אבהו אמר כאילו הקריב תודה, איינער וואס איז משמח א חתן, אזוי ווי ער ברענגט א קרבן תודה, שנאמר מביאים תודה בית השם, סוף פסוק. רב נחמן בר יצחק אמר כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, אזוי ווערט אויפגעבויט כלל ישראל, אז מען מאכט חתונה, מען מאכט פרייליך א חתן, נאך א חתונה, נאך א חתונה, שנאמר כי ישוב את שבות הארץ כבראשונה, אמר השם, א פיפטע מימרא פון ר' חלבו אמר רב הונא, ואמר ר' חלבו אמר רב הונא, כל אדם שיש בו יראת שמים, יעדער מענטש וואס ער האט אין זיך יראת שמים, דבריו נשמעין, ווערן זיינע ווערטער אנגענומען, דער רבי ברענגט אין ספר המידות, יראה, יראה, ו', צייכנסט נישט צו די אלע זאכן מנחם, יראה, ו', ספר המידות, יראה, ו', מי שיש בו יראת שמים. דבריו נשמעין, קענסט צוצייכענען ברכות, ברכות דף ו'. כ'האב פארגעסן אויסצורעדן נאך א נאך א ספר המידות פון פריער. ס'איז געשטאנען פריער ווער ס'איז קובע מקום לתפילתו, איז ווען מ'איז אים מספיד, זאגט מען אז הווק החסיד און א עניו, קוק אריין אין ענווה, ספר המידות ענווה ד', צו סאך? רעכן דיך אויס. ענווה ד', על ידי קביעת מקום לתפילה, בא לידי ענווה וחסידות, אז מענטש איז זיך קובע א פלאץ פאר דאווענען, וועט ער צוקומען צו ענווה וחסידות, אין מוהרא"ש'ס פשט איז עס מורא'דיג, ווייל יעדער מענטש הייבט אן צו באקומען, ס'הייבט זיך אן פאליטיק אין א בית מדרש, א מענטש זאגט מיר גייט גארנישט אן, איך דאוון, איך לערן, אקעי גיימער ווייטער. און אינטערעסאנטע זאך יעדע מאל איז דא בריוון אין אשר בנחל, וואס זאל איך טון, איך וויל פועל'ן ביי מיין ווייב דאס, איך וויל פועל'ן אין מיין שטוב דאס, זאגט מוהרא"ש אז דו וועסט האבן יראת שמים, עלן שוין דיינע ווערטער סיי ווי סיי אנגענומען ווערן, סאו אלעס ווענדט זיך אין די מענטש אליינס, א מענטש אליינס דארף תשובה טון, און א מענטש דארף גיין צום אייבערשטן, אטאמאטיש נאכדעם ווען ער רעדט נעמט מען אן זיינע ווערטער אייזיק, מען קען נישט באצווינגען א ווייב, מען קען נישט טשאוקן א ווייב, מען קען נישט איך וויל אזוי און איך הייס אזוי, מען קען תשובה טון, מען קען ווערן א ירא שמים, מען היט זיך די אויגן, מען ווארפט אוועק אלע מאוויס, מען ווארפט אוועק אלע שמוץ, און נאכדעם אז מען רעדט פועל'ט מען שוין, שנאמר סוף דבר הכל נשמע, את האלהים ירא, דרש'נט דער פסוק אזוי, אז דו האסט יראת שמים איז סוף דבר הכל נשמע, אז מען רעדט שוין פון די פסוק סוף דבר הכל נשמע את האלהים ירא כי זה כל האדם, וואס איז די כי זה כל האדם? מאי כי זה כל האדם? אה, מורא'דיגע גמרא אמר הקדוש ברוך הוא כל העולם כולו לא נברא אלא בשביל זה, די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן נאר פאר דעם ערליכן איד, די גאנצע גלאוב וואס טוט זיך אויף די גאנצע וועלט אלץ פארן צדיק, רבי אבא בר כהנא אמר כי זה כל העולם כי זה כל האדם שקול זה כנגד כל העולם כולו, את האלהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, דער מענטש וואס האט מורא פונעם אייבערשטן און טוט מצוות, איז אזוי ווי אקעגן די גאנצע וועלט. רבי שמעון בן זומא אומר, ואמרי לה רבי שמעון בן זומא, ואמרי לה רבי שמעון בן, רבי שמעון בן עזאי אומר, ואמרי לה רבי שמעון בן זומא אומר, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה, דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט נאר אז מען זאל האבן שייכות מיטן צדיק, מען זאל האבן שייכות מיטן ערליכן איד. א זעקסטע מימרא פון רב חלבו בשם רב הונא, ואמר רב חלבו אמר רב הונא כל שיודע בחבירו שהוא רגיל ליתן לו שלום, אז דו ווייסט אז ער גייט דיך גיין באלד גריסן, ער גייט דיר געבן שלום, כאפ אים שוין אויס, יקדים לו שלום, זאג אים דו קודם שלום, שנאמר, בקש שלום, זוך שלום, און נישט נאר זוך, ורדפהו, לויף נאך שלום. ס'איז א גוטע זאך זיך צוגעוויינען אז דו ווייסט ער גייט דיך גריסן סיי ווי סיי און ער גייט דיר געבן שלום, געב אים שלום, ואם נתן לו ולא החזיר, אז ער געבט דיך שלום, ער גריסט דיך און דו גריסט אים צוריק, נקרא גזלן, הייסט א גזלן, שנאמר, די נביא זאגט ואתם בערתם הכרם, עטס האטס אויפגעגעסן די גאנצע וויינגארטן, גזלת העני בבתיכם, עטס האטס אין ענקער הויז א גזילה פון א ארעמאן. פרעגט רש"י והלא אף גזילת העשיר גזילת היא, וואס עפעס דארפסטו זאגן א גזילת העני בבתיכם? גזילה בבתיכם? זאגט רש"י ניין, אלא גזילת העני שאין לו כלום לגזול ממנו, א ארעמאן האט דאך גארנישט וואס דו קענסט צוגנב'נען פון אים, אלא איין זאך שלא השיב על שלומו, ער גריסט דיך און דאס נעמסט אים צו, זעט מען פון דעם אז מען ענטפערט נישט פאר א מענטש איז מען אזוי ווי א גזלן, דער אייבערשטער זאל העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין צו לעבן מיט די אלע גמרות און געדענקען אז אין עמידה אלא תפילה, מען קען זיך נישט דערהאלטן נאר אז מען דאווענט צו די אייבערשטער, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד אל המקום אשר עמד שם, אברהם אבינו האט געהאט צרות, מען האט אים צוגענומען זיין ווייב, אברהם אבינו האט געהאט צרות, מען האט אים מען האט אים פארטריבן וואו ער איז געווען, ער האט נישט געהאט קיין עסן, ער איז אנגעקומען איז געווען א הונגער יאר, און אלע זאכן וואס איז אריבערגעגאנגען אויף אים, ויעמד שם, ער איז געשטאנען דורך תפילה, אין עמידה אלא תפילה, און נאך א זאך וואס מוהרא"ש ברענגט טאקע אין אשר בנחל, כ'האב עס צוגעצייכנט פאר ווער ס'וויל וויסן וואו אין אשר בנחל, כ'האב עס געטראפן איין פלאץ חלק פ"ו, דף רמ"ז. געדענקסט אמאל האט מען געהאט אין די גליון אזא קעפעלע, א שטיקעלע פון פון די דף? הא? פאר די לומדים, מ'דארף דאך טרעפן די לומדים וויאזוי מ'קען זיי שלעפן צום רעבן. אפשר קען מען עס באנייען? איך וועל צושטעלן חומר. מסכים? איך וועל צושטעלן חומר פאר די פאר די גיליון. סיי ווי די גאנצע גיליון פון עצתו אמונה. א מעשה וואס זיך אלעס אזוי געדרייט פון אלע זייטן. קען מען עס צוריק לייגן אדער נישטא קיין פלאץ? צו שווער. וואס? ביידע. א שטיקעלע גמרא, מען האט אויפזיך א שטיקעלע גמרא פון די דף, לומדי הדף. וויאזוי געהייסט מחלי? דענקסט שוין וויאזוי געהייסן, וויאזוי געהייסן די קעפל? דענקסט? דענקסט? ס'געווען א שטיק צייט אין די גיליון האבן געלייגט א א א שטיקל פון די פון די פונעם דף פון די וואך. מ'קען ארויסנעמען חיזוק. א קובע וואס? קובע מקום לתפלה. איך האב אפגעשריבן די לשון פון אשר בנחל ס'איז מיר אזוי חשוב לכאורה מה ענין עניו או חסיד לכאן? וואס האט א מענטש דאווענט אין א בית מדרש ווערט ער אלא יש לומר כי בבית הכנסת בפרט אצל חסידים יש תמיד כל מיני וויכוחים ואי נעימות אין א בית מדרש איז דא וויכוחים און אי נעימות נישט איינגענעמקייט און אז מען זעט א מענטש קובע לעצמו מקום ואינו בורח משם, זה סימן שהוא עניו אמיתי וחסיד אמיתי שאין לו שום עסק עם אחרים, האט נישט מיט קיינעם גארנישט. אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר האבן תפילה און מיר זוכה זיין צו די אלע שיינע זאכן וואס האבן מיר געלערנט, און א מענטש, אז א מענטש נעמט אריין די אמונה איז ער א נעטשרעל מענטש, נעטשרעל ווי זאגט מען עס? נאטירליך, נישט געמאכט. א מענטש דארף אנקומען צו א מענטש איז הרכבת אנוש לראשנו, ער גייט ארום מיט צוויי קעפ, ער דארף, פאר אים רעדט ער אזוי און פאר אים רעדט ער אזוי און פאר אים מאכט ער אזא תנועה און פאר אים מאכט ער אזא תנועה, וואס? אבער א מענטש, איך האב די אייבערשטער. דער רבי מיינט טאקע להלכה למעשה מ'זאל דאווענען ביחידות? ניין, טוב ונוח לו, אים וואלט שוין בעסער געווען צו דאווענען ביחידות. וואס? כ'הער נישט. וואס הייסט? ניין, די זאך אז א מענטש איז ביזי מיט מענטשן, צו מ'קוקט אויף מיך צו מ'קוקט נישט אויף מיך, דער רבי איז מסביר דארט פריער אביסל, אז ס'דא מענטשן וואס וואס ער פאטשט, אז מענטשן זאלן קוקן אז ער פאטשט. נאכדעם זאגט דער רבי ס'דא אבער מענטשן וואס זענען פאסט אים נישט אז ער זאל פאטשן פאר מענטשן. פאפט ער זיך אליינס זאגט דער רבי, ער ער ס'קומט אים אריין אז דא דארף מען פאטשן. ס'מורא'דיג. ס'קומט אים אריין אז דא דארף מען פאטשן אבער ער ווייסט אליינס נישט פארוואס ער טוט עס. דארף מען בעטן דעם אייבערשטן אז מ'זאל לעבן מיט אמונה, ווי מער מ'רעדט צו די אייבערשטער, ווי מער מ'טראכט פון די אייבערשטער. און מוהרא"ש איז געווען א חידוש אין דעם, דאס איז איינס פון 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 א מענטש זאל נישט דארפן קיינעמס געלט און קיינעמס כבוד און קיינעמס גארנישט, דאס איז איינס פון. און די מלמדים זאלן זיך מורא'דיג מחזק זיין, מורא'דיג מחזק זיין בפרט די וואך, איך האב אינגאנצן פארגעסן צו רעדן צו ענק פון די ואני, שייע, דו לערנסט די ואני מיט די קינדער? עס ליגט אין דעם מורא'דיגע יראת שמים, עס ליגט אין דעם מורא'דיגע סודות, זאלסט זינגען מיט די קינדער די ניגון, די אלטע ניגון, און באלד וועסטו שוין הערן אינטערוויוס, ואני אדער ואני, אז ממש, געדענקסט אז פאריאר געווען איינער האט זיך ממש אויפגעגעסן דאס געזונט, טויזענטער קינדער. ואני און איך, ואני, נישט ואני, ואני און איך, יעקב, וואס די ואני, ס'איז דאך ממש עם הארצות, דו וועסט ווייטער אזוי זינגען שייע, הערסט ואני און איך, יעקב, כאטש איך בין מטריח מיט מיין קינד, שנעל, פרייטאג גייט זיין, כ'זאג דיר שוין, פרייטאג גייט זיין א אינטערוויו פון אים, אויף קול מבשר, יעדע יאר, איינער וואס עסט זיך דאס געזונט, פארוואס מ'זאגט ואני. על פי דקדוק דארף מען זאגן ואני. זאלסט אריינלייגן אין די קינדער יראת שמים, זינגען מיט די קינדער א מחיה ציצית און א מחיה קאפל און א מחיה פאות און א מחיה אייבישטער און א מחיה בארד, א מחיה בארד, א מחיה דאווענען. הערסט מלמד? און ביים עסן איז נאך די וויכטיגסטע אריינצולייגן די קינדער א געשמאק אין בענטשן, א געשמאק אין זיך וואשן, דאס בלייבט, דאס בלייבט. דו זיצט מיט א כיתה, ווי אלט זענען דיינע קינדער? זיבן אכט יאר, אין צען יאר ארום, וואס וואס גייען זיי טון? וויפיל גייען זיצן אין כולל, וויפיל גייען ליגן אונטער אונטער פייפס, אונטער הייזער, איך ווייס פאררעכטן. ארבעטן ביטער שווער, וואס וועט דען בלייבן? די שמחת המצוה וועט אים בלייבן, די געשמאק פון מצוה וועט אים בלייבן, די דאווענען וועט אים בלייבן, די נטילת ידיים וועט אים בלייבן. מוהרא"ש האט פארציילט ער איז געווען א מלמד אין א תלמוד תורה וואס דארט האט מען געלערנט מיט די קינדער מסכת כלים. מסכת כלים. נישט מער נישט ווייניגער דער ראש ישיבה האט געוואלט ווייזן פאר די אלע עשירים אז ער לערנט סאמטינג ספעשל מיט די קינדער. און מוהרא"ש פלעגט זען ווי די קינדער קומען ארויס אין בית כסא, וואשן נישט די הענט. א פאר קינדער לויפט צו געט א שטעק אריין א פינגער. מוהרא"ש איז געגאנגען זאגן פאר דעם ראש ישיבה דארט, וואס לערנסטו מיט זיי מסכת כלים? אפשר קען מען לערנען מיט זיי אביסעלע הלכות נטילת ידיים, הלכות בית כסא, אז מען קומט ארויס זאל מען וואשן מיט א טעפל, מסכת סוכה, מסכת שבת, מסכת ביצה, זאכן וואס זאלן בלייבן, זיי גייען זיין דאקטוירים, לויערס, בוקקיפערס, וואס? ניין, ער וויל לערנען מיט זיי זאכן וואס, דאס דארף, דאס דארף א מלמד קוקן אויף די קינדער, אפילו ער לערנט טאקע וואס מען דארף לערנען, אבער אריינלייגן אין אלע זייטיגע צייטן די עיקר זאכן וואס וועט בלייבן. זעסט א קינד קראצט זיין קאפ אינמיטן לערנען, זאג אים יעצט גיי וואש די הענט, און אז די קינד וועט דיך וועלן אויספאפן, ער וועט וועלן ארויסגיין פון כיתה, וועט ער קראצן די קאפ כדי צו קענען, כדי צו קענען ארויסגיין זיך וואשן, נו, האב נישט מורא, ער האט דיך אויסגעשפילט, אבער ער איז אסאך מער אויסגעשפילט, ווייל אין אים גייט אריין יעצט אז ווען מען קראצט די קאפ דארף מען וואשן די הענט, וועט ער לערנען תורה בקדושה, יא? ס'איז אים געלונגען, אין זיין קעפעלע יעצט, וואו, ער איז ארויס אינמיטן חדר, דו גיי וואש די הענט, אה. מ'גייט יעצט לערנען די הייליגע חומש, זאגט זי לאמיר קישן די הייליגע חומש, און נישט הייב אן, זאגט רש"י, זאגט די הייליגע רש"י, לייג אריין אין זיי א א חיות, א געשמאק, א יראת שמים. שוין, דארף אריינגיין אין כיתה.